Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi-ni n wass n lexmis, 25 ɣuct 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi taḥawact-agi-ni, lketṛa deg-s, neɣ le plus important deg-s, ad d-yili ɣef terbaɛt n la JSK, amek i tettheggi i temlilit-ines tamezwarut n tilɣuɣa ara d-yilin azekka n wass n lǧemɛa, zdat terbaɛt n Cclef. Tarbaɛt n Cclef, ad d-smektiɣ kan, d yiwet terbaɛt i d wi seɛɛu daymen iɛekkiren la JSK yid-s, ladɣa iseggasen-agi ineggura. Ilindi, ma tebɣam kan ad d-smektiɣ, tella-d gar la JSK, llant-d snat temliliyin, tin i d-yellan dihin di Cclef, texdem la JSK match nul yid-s, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lameɛna, imi asmi d-truḥ ar dakini, lweqt i tuḥwaǧ, i tuḥwaǧ la JSK tineqqiḍin, truḥ-d ar dakini, terbeḥ la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, la 10e journée akked la 27e journée, amek i d-teḍra ilindi, d ayifi ilaq yiwen ad iruḥ kan s leɛqel, ur s-iqqar ara teshel ad d-terbeḥ la JSK. Xas akkenni, la JSK aseggas-akini tewwi-d aṭas n yemyuraren ijdiden, imahat ara s-ifken udem nniḍen, udem lɛali nekni ad nettmenni, bien sûr. Donc, voilà. D acu kan, d acu ara d-iniɣ, tamezwarut uqbel ad nkemmel ɣef temlilit-akini, ad d-iniɣ kan tarbaɛt, malheureusement, la réserve txeṣṣer-d ass-akini dihina di Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen, d yiwet temlilit anda amyurar Bukerru d netta i d-yewwin iswi n la JSK. Neḍmeɛ, bien sûr, tarbaɛt n senior ad texdem un résultat meilleur. I akkagi, d acu kan, ar tura ayen nwala deg wayen yeɛnan la communication, xas la cellule la communication, la JSK tettak-d aṭas n ttṣawer, tettak-d aṭas les vidéos, meɛna ulac le texte i d-yessefhamen d acu i iḍerrun. Ruḥen ar Cclef, est-ce que di Cclef ara uraren neɣ di Relizane, ar tura ur d-iban ara s wudem unṣib ma yella di Cclef neɣ di Relizane. Les réseaux sociaux qqaren-ak di Relizane. Meɛna mi ara twaliḍ tarbaɛt terza ɣer Cclef, ar yiwen usensi di Cclef. Donc, est-ce que ad turar dinna? Diɣen ayen i ntwehhem d akken la Ligue de football professionnel twulef tettak-d akkagi les indications ɣef temliliyin, i weqt ara d-ilint, anda ara d-ilint, inurar ideg ara d-ilint. Tikkelt-akini, ar tura, akkagi, tameddit-akini, kecmeɣ ɣer le site la LFP, ur d-fkan ara anda ara urarent trebbuyaɛ. Mačči ḥaca la JSK, akk tirebbuyaɛ. Ayen nwala diɣenni, d akken la FAF, la commission d'arbitrage, twulef tettak-d anwa i d les arbitres ara yesselḥun timliliyin-akini ara d-yilin azekka d slazekka. Ar tura ɣef leǧwahi n 9 ɣir ṛbeɛ, vérifiɣ di le site la FAF, ur d-yeffiɣ kra ɣef, donc, ɣef les arbitres, anwa ara ibedden ɣer temliliyin ara d-yilin azekka akked slazekka. Smektiɣ kan, lǧemɛa-yakini ad turar Qsenṭina contre Xencla, Cclef ad turar contre la JSK, ad terzu ɣur-s la JSK, CRB ad turar nettat d Ccelɣum Lɛid, Larebɛa ad turar nettat d Lmuludya Wehran. Ma d ass n ssebt ad turar l'USMA akked Lbeyyeḍ, Magra akked Paradou, Biskra akked Sṭif, la Sawra akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, d timliliyin. Ar tura nniɣ-awen, ur d-yeffiɣ ara kra ɣef Inurar, exactement, avec précision anda, di les sites officiels, ama la FAF, ama la LFP, ur d-nnan ara diɣenni anwa i d les arbitres ara yesselḥun timliliyin akkenni, lweqt ideg nwulef ilindi s llindi, s, amek i s-qqaren, 24 saɛtin ma ulac uqbel timlilit, tteffɣen-d yismawen n les arbitres. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Neẓra kan, quand même, la JSK respecten la tradition. Fkan-d ismawen n wid ara yuraren azekka, wid i d-convoquin, wid i d-convoquin, wid i d-convoqué José Riga. Ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen akken ad ten-id-twalim dakini. Donc, iconvoqué-d Sidi Salah, Hadid, deuxième gardien, Talah, Souyad, Gemroud, Boualia, Bouhkak, Sanogo, Nezla, Ouattara, Harrag, Mouaki, Nasri, Bouchenchouch, Salhi, Ouqassi, Alili, Mansouri akked Geṭṭal. D wiki i d-iconvoqué, donc, akka tettwalim dakini, la liste akini, José Riga, asleɣmay n la JSK. Ma d ismawen iɣaben i temlilit akini tamezwarut, akka tettwalim Senhaji, Ben Yusef, Weld Ḥemmu, Gennina, Crayṭiya, Zerdum, Ben Saḥa, Bumecra akked Mejadel. Donc, tettwalim, c'est un peu de la surprise, xaṭer llan kra n wusmawen, aṭas n wid i d-yennan, surtout di les réseaux, ama d lebɣi ad ḥeḍren, gar-asen Senhaji, Weld Ḥemmu akked Gennina, aṭas i insistin ɣef yismawen akini, bac ad ḥeḍren di le déplacement akini, taggara, atnad ur ten-yessik ara di le déplacement, José Riga. Donc, voilà, ma tebɣam kan ad nuɣal, bien sûr, l'effectif la JSK, il est riche, il est riche, mačči d kra, imi ara t-nwali, d ismawen, bien sûr, ansa d-rzan, ansa akkit, ansa ten-id-wwin, donc, tella une richesse di l'effectif, aṭas i d-recrutin, ladɣa deg unebdu-yakini. Ad nuɣal s yismawen-nsen, wa ad d-nini diɣenni anwi i iruḥen. Ad nebdu ihi wid i d-yusan deg unebdu-yakini ɣer la JSK, Muḥemmed Gamrud. Ah, iles-iw. Non, nniɣ-t-id sans arrière-pensée. La JSK, Muḥemmed Gemrud akked Yasin Ṣalḥi, si i d-rzan, Kayes Neṣri akked Rayan Senhaji usan-d i snat trebbuyaɛ di tmura n lɣerba, Zakaria Sanogo di Lburkina, Mustafa Ɛlili yusa-d di Cclef, dɣa i d wara turar azekka la JSK. Lyas Ben Yusef yuɣal-d di Tunes, yuɣal-d ɣer la JSK. Nufel Uld Ḥemmu di Relizane, Yasin Gnina di Lmuludya Wehran, Sabri Craytiya di CRB i d-yerza, Zerdum Redwan yusa-d di Club Africain, Ɛebderreḥman Mejadel d aneggaru i d-ikecmen ɣer la JSK, akken teẓram, yusa-d di Lparadu. Ma d Yuba Uqasi, Juba Uqasi akked Leḥlu Axrib, llan yakan di la JSK. Akka d-twalam i ukessar, iruḥ Dduxa ɣer CRB, iruḥ à la dernière minute, anda, d'ailleurs, niqal yekker-d weɣbel i CRB umi ur tkalifyin ara di lweqt. Ben Sayeḥ yerza ɣer yiwet terbaɛt di Lgolf, i l'Arabie Saoudite. Cixi yerna ɣer CRB normalement. Ɛerfi yerza ɣer Magra, Meddan ur d-iban ara later ar wanda i yerra exactement Meddan. Llan wid i d-yeqqaren yerza ɣer Lmuludya n Lezzayer, meɛna ar tura ur d-iban ara exactement anda i d-yeṣbeḥ. Donc, voilà d acu i zemreɣ kan i d-ḥawceɣ i wass-akini, neḍmeɛ azekka, c'est très important, tarbaɛt ma tebɣa ad telḥu mliḥ di tilɣuɣa, ilaq ara ad terraṭi le démarrage, le démarrage ula d tazzla, tettwalim mi ara azzlen i 100 mètres neɣ les 400 mètres, c'est le départ. Ma terraṭiḍ le départ, tzemreḍ ad terraṭiḍ la compétition. Donc, c'est très important. Neẓra kan belli imsebɣiyen neɣ les supporters, imferrǧen n la JSK, mobilisés di les pages Facebook, xedmen ttawilat, kra n lkiran, fkan-d nnumruwat di Facebook, surtout les pages Facebook, bac akken ad ddaklen, ad rzun s lqewwa ɣer dihina, ama di Cclef, ama di Relizane ara telɛeb. Nniɣ-awen, ar tura mazal ama d la JSK, ama d la JSK, ama d la LFP, ur d-nnan ara les stades exactement anda ara uraren, ur ten-id-précisent ara. La FAF di tama-s diɣenni, ur d-tewwi ara ismawen n les arbitres. Ad ɛiwdeɣ ad waliɣ une dernière fois la FAF, le site la FAF, ma yeffeɣ-d kan kra tura akkagi, voilà, akka tura, ulac d acu i d-yeffɣen di la page officielle n la FAF ɣef les arbitres ara yesselḥun tirbuyaɛ azekka. Est-ce que c'est une nouvelle formule i xedmen akkagi bac akkenni, amek i s-qqaren, ur ẓerren ara wid n l'arbitre, bac akkenni ur ttili ara ayen ttawin ɣef les arbitres, wa yuɣ wa, wa yuqem wa, wa yezzenz wa. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ulac ar tura, ur d-iban ara anwa i d l'arbitre ara ibedden ɣer terbaɛt, ɣer temlilit gar Cclef akked la JSK ara d-yilin azekka ɣef 5 n tmeddit d asawen, ama di Cclef, ama di Relizane. Ad nwali, mazal nniɣ-awen nekk officiellement, ticki ur d-yeffiɣ ara kra officiellement, ur wen-d-qqareɣ ara, ilaq ad d-yeffeɣ ama di la ligue, ama di la FAF, ama di la page officielle n la JSK. La JSK, ula d nettat ur d-tewwi ara awal, ad waliɣ une dernière fois, ur d-tefki ara akka awal ɣef anda ara uraren, seknen-d kan imyuraren rzan ɣer Cclef, est-ce que di Cclef ara uraren neɣ xaṭi? En plus de ça, donc, ketben-d une vidéo, vive le déplacement et l'installation de la JSK à Cclef. Meɛna ilaq ad teẓrem, Cclef ur tebɛid ara s waṭas ɣef Relizane. Yeffeɣ-d lexbar, annar n Cclef ur ihegga ara, meɛna imahat deg imir ar tura ad yili ihegga. Nwala diɣenni imyuraren uqmen, xedmen aheggi di yiwen n terrain, ur neẓra ma d terrain n Cclef neɣ xaṭi. Awal ur t-id-tenni ara la JSK ɣef wayakini, amer lebɣi ad d-fken les précisions akini, bac ad iẓer yiwen d acu, anda ara uraren. La Ligue de football, la Ligue de football professionnel, nettat tenna-d bac ad iẓer yiwen le programme, ilaq ad iruḥ ar yiwet la page, ad yaf dinna kullec. Taggara, imi nekcem ar dinna, nufa ulac, rien, mazal d la page taqdimt n 2020 i d-mazal dinna. Donc, il n'y a pas une mise à jour, neɣ imahat sɛan iɣeblan la mise à jour akini bac ad tt-xedmen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ad nɛeddi imahat ɣer la revue de presse, sin iǧurnanen neɣ sin iɣmisen, sin yiɣmisen, Le Buteur akked Compétition, wwin-d ɣef tilɣuɣa ara yebdun azekka. Akka d-tettwalim dakini, Donc, i snat, sin iɣmisen, le buteur yenna-ak ce serait un début de saison idéal pour, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer. Qwa lehḍra ussan-akini ɣef Lmuludya n Lezzayer i ixedmen di les matchs amicaux des résultats lɛali-ten. Wwi-d le buteur diɣen ɣef Mijadal i d-yerzen ɣer la JSK, anda akka t-id-uran dinna, Mijadal annonce la couleur, je suis venu pour gagner des titres. Malheureusement, ur t-yewwi ara José Riga azekka ɣer dihina, ɣer Cclef. Ma d compétition, akka twalam, xedmen-d ttṣawer, un montage n ttṣawer n waṭas n yimyuraren, la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen. D acu nnan-d kan, tella Lmuludya n Lezzayer, la JSK akked CRB, d nutenti imhat i d ṣṣeḥ, rnu-yasent, bien sûr, CSC, Sṭif akked l'USMA. Tiyiḍ, c'est des outsiders, akken sen-qqaren. Voilà, donc, la JSK attan quand même gar tmezwura. Mi ara nwali, la LFP texdem-d le classement, mazal ur yebda ara au compteur. Le compteur ur yebda ara, mais mi ara yebdu, imi yebda déjà, axaṭer par ordre alphabétique, d Cclef i d tamezwarut, akka tettwalim dinna. La JSK attan deg umkan n wis setta. Wis setta, nniɣ-awen, c'est l'ordre alphabétique, bien sûr, i respektin dihina. Voilà, attan deg umkan wis setta. Akka tettbin-d akini, umbeɛd ṣub akini, arma d Xencla deg umkan wis 16, d tigi d tirebbuyaɛ ara yuraren tilɣuɣa aseggas akini. Cclef, CRB, CSC, Sṭif, Celɣum Lɛid, JSK, JS Ṣawra, Muludya Lezzayer, Muludya Lbeyyeḍ, Muludya Wehran, NC Magra, Paradou AC, RC 4, l'US Biskra, l'USMA akked l'USM Xencla. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa aseggas akini. La JSK quand même tella une bonne ambiance daxel terbaɛt, akken i t-nwala di ttṣawer i d-itteffɣen. D'ailleurs, imi ara t-id-nwali di ttṣawer akini, c'est une très bonne ambiance, anda yella uqeṣṣer, yella uqeṣṣer, donc un esprit de camaraderie, akka ttṣawer akka i d-tettwalim Nduxa, imi yerfed Leḥlu akked iɣenni, akka tettwalim dakini. C'est sympathique, Mejadel mi d-yewweḍ, c'est une bonne ambiance de camaraderie, akken qqaren, d ayen lɛali, d lfal lɛali, imi ara twaliḍ akihina, ttṣawer-ina sseḍsayent, u diɣenni ssefraḥent ɣef l'ambiance daxel le groupe, xeddmen donc dans de bonnes conditions. U diɣenni dans une bonne atmosphère, ma nenna-t-id akkagi s trumit. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ ɣef la JSK pratiquement. Ur d-yeffiɣ ara kra n ujdid. Ad waliɣ une dernière fois ma yella kra i d-yeffɣen akkagi di dqiqa-yagi taneggarut i fi wen-id-heddreɣ, ma yeffeɣ-d kra di la page Facebook. Apparemment ulac d acu i d-yeffɣen. Wwin-d ɣef le déplacement ar dihina, di Cclef, raju-d kan, ma zemreɣ ad d-ssaliɣ ttṣawra akini. Ma zemreɣ ad d-ssaliɣ ttṣawra akini i d-tefka la JSK. Surfet-iyi dqiqa, JSK. Voilà. Ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ neɣ xaṭi. Il y a une bonne ambiance. Ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ kan akka, ad neṭṭef ciṭuḥ kan Rien que pour le plaisir. Voilà. Voilà. Akka tettwalim. Ha ma tettwalim-d, surfet-iyi. Voilà, les images i d-fkan di Facebook ɣef, voilà. Akka tettwalim, wwḍen, imi wwḍen ar Cclef. Donc, voilà, c'est dans de bonnes conditions. Ruḥen par bus. Ssawḍen ar dihina, akka tettwalim, dagi Sanogo waqila, neɣ d Ouattara. Ah, d Ouattara, wagi d Sanogo. Voilà. Ssawḍen ar dihina, nettmenni-yasen, bien sûr, ad xedmen un bon résultat. Iban usensi-agi d ameqqran, donc, kullec iɛedda akken iwata. Voilà. Voilà. Mbeɛd rzan ɣer wennar anda i xedmen un entraînement, un peu d'entraînement. Entraîner ciṭuḥ. Voilà. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK. Donc, kullec itteddu akken iwata, ncallah kan, ayen d-yettilin di lfayda n la JSK. Bien sûr, les polémiques d wayen nniḍen ur ttfakkant ara, akka. D aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer tilɣuɣa, ass-akini stenyan yimḍebbren n la LFP akked Mobilis leɛqed ad kemmlen ad finansin le championnat, donc, d nutni les sponsors officiels, akka i d-tettwalim dakini, amek i s-qqaren, le président n la LFP, Abdelkrim Medouar, netta akk le président n la FAF, netta akk le président n la FAF i tlemmast, wayeḍ d DG neɣ le PDG n Mobilis. Donc, voilà, stenyan bac ad ttxelliṣen, ad ttɛawanen tilɣuɣa, donc le financement, le sponsoring, s idrimen. D acu kan, ayen ara d-nini, c'est que ttɛeṭṭilen s lexlaṣ, le sponsoring-akini, l'ENTV tettɛeṭṭil lexlaṣ-ines diɣenni, amer lebɣi kul yiwen ad yexdem lxedma si lweqt, ad ttwaxellaṣen di lweqt, imyuraren ad ttwaxellaṣen di lweqt, bac akkenni mačči umbeɛd ad ttɛeggiḍen, efk-iyi-d idrimen, ma ulac ur tturareɣ ara. D wakini i d aɣbel n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, axaṭer ur ttrespektin ara yimdanen les contrats i yettilin gar-asen. Kul yiwen ixuṣ, xuṣṣen akkit neɣ ur zmiren ara, ur neẓri ara, amer lebɣi, il faut ad yili une rigueur di temsalt-akini. Tura ad nɛeddi ɣer yidles, ar yidles, ass-akini i tebda tmeɣra n yidles akked umezruy di temkarḍit n Yedjen, anda tili-d tmeɣra-yakini, tzemrem ad terzum dihna, ad tdum 3 ayyam. Donc, ass-agi, azekka akked seld-azekka, tzemrem ad terzum, ad d-twalim leqdic-akini. Dagi di Irǧen, rrif ubaraj n Taksebt, kunwi yessinen ara Irǧen, teqreb nezzeh ar temdint n Tizi Uzzu. Akken diɣenni ara d-tili deg Ugni Furru, Agni Furru, ula d nutni ttheggin ad xedmen normalement azekka. Azekka ara d-tili tmeɣra, neɣ amek ara s-nini, tafaska ilemẓi tikti, akka semman Un jeune, une idée, la première édition. Ad d-tili, donc, tebda ass-akini, ad tkemmel azekka akked slazekka, ula d dihina. Sin ɣer-s diɣenni tella tfaska-yagi neɣ lɛada-yagi i txeddem taddart Tirurda. Donc, azekka ara tili tmeɣra-yakini di taddart n Tirurda, asensi n Umrab Saɛid. Umrab Saɛid, akka i s-semman. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, azekka, bien sûr, ad d-neqqim, azekka ad d-neqqim dakini yid-wen, ma tebɣam ad d-neqqim srid, imi ara d-tili temlilit, mebla ccek ad d-yili soit en direct, soit ad d-iɛeddi di tiliẓri, timlilit gar la JSK akked l'ASO, ad nehder fell-as, ad nwali d acu, ad nwali diɣenni anti d l'équipe type ara d-yessekcem José Riga, anwi iwala d imyuraren tezmer ad tettkel fell-asen la JSK. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk i wid i d-yesɣiman yid-neɣ, yettabaɛen leqdic-nneɣ, ttwaliɣ Belqasem akked Ɛezzam dihna, azul fell-awen, tewwim-d awal dinna di le Top Chat, tanemmirt-nwen, u wid i ɣ-d-yettabaɛen, tzemrem ad tabunim ar la chaîne, mazal ar zdat leqdic ameqqran ad d-yili ar zdat, ussan-akini aql-i ciṭuḥ ciṭuḥ kan ileḥḥu, mi ar zdat ad qwun isallen, ayen yeɛnan akk tilɣuɣa ad tt-netbeɛ akken ilaq. Aql-aɣ ttheggiɣ iman-iw, ma tebɣam ad d-terzum ar dakin, ad d-tafem mačči kan di lhedra n wayen i d-nettawi, ad twalim diɣenni di la page i yettabaɛen la vidéo-yakini, ad twalim akk les données yettilin, imyuraren, wi d-yekkan, wi d-yekkin, anwi yeffɣen, ma llant, la commission de discipline ma tessufeɣ-d kra, ayen yeɛnan les arbitres, ayen akk yellan icudden ar tilɣuɣa, ladɣa ayen yeɛnan la JSK, ad d-nili ɣur-s, ad d-nbedd ɣur-s. Nettmenni kan ad nesɛu lqewwa bac ad nqabel timsal-akini, ad tili ṣṣeḥḥa, d waya kan i nettmenni. Le reste, akken qqaren, leɛtab ur yettwaḥsab. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i wid ara iwalin les vidéos-yakini, sen-iniɣ diɣenni wid ur yabunin ara la chaîne, tzemrem ad tabunim ar la chaîne, ur tettxelliṣem walu, ad tabunim bac ad ken-yettaweḍ di lweqt lexbarat i d-nettawi, kul ma yella, imi ara d-ilint des images i d-nettawi, ama d temdint n Tizi Uzzu, ama d imekwan nniḍen, akka ciṭuḥ ad nerzu diɣenni, ad nuɣal, nettraǧu ad ifak kan lḥamu-yakini yeqwan, mazal yugi ad ifak. Melmi ifuk lḥamu-yakini, ad d-nettawi les directs anda nniḍen, ad d-nettawi ttṣawer n tmurt-nneɣ, ama dagi Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama d anda nniḍen, anda nerza ad d-nawi ttṣawer, ad wen-tent-id-nessiweḍ di Kabylie News Télévision. Kunwi ur tesɛam ḥaǧa ad tesxedmem, menɣir ad ten-twalim, ad ten-twalim. Nekni, bien sûr, kul ma twalam les vidéos-nneɣ, kul ma yezmer ad, imahat ad d-nessekcem akka ciṭuḥ tedrimt i syin nezmer ad nqabel timsal ar zdat meilleur. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.